amwene amati what goes around comes back around. What goes around comes back around. And in life, the world is a cycle. Amwene. Hey, amadero. The world is a cycle. Everything you're doing goes in a cycle. Anyway, video hii ndofuna ndikambiza ku Iran. Ambiri mwamva zoti ku Iran kuli ma demonstrations. Ma demonstrations amene anayamba last week iyo kamba kakugwa kwa ndalama yawo kupanga collapse to the lowest point ever in history. Ndalama yawo kutha mphamvu. Paga ma traders anthu ochirekena kuyamba ma demo. Iyi ma demo aja ndikukula anthu enaso nkulowererapo pa zifukwa zawo. Koma mmadziwa kuti ku Iran za ma demo sizachilendo. Mmadziwa zimezi. And mmadziwa kuti ku Iran boma lomwe lilipo pano pali the Islamic government state ya ku Iran inabwera chifukwa so cha mademo. Mmadziwa kuti Iran mu history it was one of the powerful countries. It was called Persia, the Persian Empire. Madolo ake anali ku Iran kucha. And since then inalamulidwa ndi ma dynasties pafupi atatu if not four until the collapse of the Persian Empire. Right? Anyway, use history. Kumano TND 1979 pamene Islamic State inayambira inabwerera 1979. Before 1979 ku Iran kuja kumalamulidwa ndi monarchy. Kumakhala crown prince mene kumakhalira ku Saudi Arabia. Iran so inali chonchicha. Ndipo mtsogoleri wa ku Iran amachedwa Shah. Ndiye mukamamva za 1979 ndinakambapo video ina yake kale I think last year yokuzana ndi revolution, the Islamic revolution ya 1979 yomwe inachitika ku Iran. Things go in a circle amwene padziko pano. Shah omalizira ankagwirizana ndi America, ankagwirizana ndi Britain, ankagwirizana ndi Russia, amagwirizana ndi ma superpower. Shah ameneyo anali ma monarchy, anthu okonda ufumu, ulemerero, ndalama. Okay? So anali wankhanza kwambiri. Anali dictator weni koma osakonda anthu ake. Chifukwa ku Saudi Arabia kuli ma dictator. Munamva kuti even ku Saudi Arabia kuja kwa azimayi olo kuyendesa galimoto olo mwana wonsikana samangapange china chilichonse popanda brother wake kapena bambo wake kuvomereza. Even nsikana kungotuluka nyumba kupita ukayenda amayenera akhale ndi brother wake ndi bambo wake omulondolera. Nsikana sangatenge visa kupanga passport kutuluka ku Saudi Arabia popanda brother wake bambo wake kuvomereza. Anyway, izo ndi zawo za chikhalidwe chawo. Ku Iran nthawi ya Shah before 1979 nayenso anali ovuta. Ndiye achinyamata ambiri sankakhutisidwa naye. Nthawi imeneyo before 1979 anthu aku Iran aja anali ngati aku Europe. In terms of zochitika zawo, kavalidwe kawo, kakhalidwe kawo, way of life, azimayi aku Iran amakhala free hair flow, bwino beautiful country. Right? Mukazaona zithunzi zakalekale za before 1979 za ku Iran, muzaona Iran yosiyana, kuterani kuja yosiyana. Ndi apano. Anyway, komando vuto linali chuma sichikuyenda bwino, komanso akuluwa ashawa akupanga ulamuliro wankhanza. Ndi kunayambika revolution zomwe university students ma universities anayambisa mpaka opposition inalowerera amene ali mtsogoleri wa Iran padakali pano the highest the leader wa Iran uja timamuona atavala chitabani chake uja amachedwa Ayatollah. Ayatollah uja anali leader wa opposition ndipo he was exiled nthawi ya Shah. He was exiled and guess where kumene amabisa amakhala ku France ku Europe. So he was in exile in France. Ayatollah uja zinatengera revolution ya 1979 yomwe inakula kwambiri mpaka Shah uja anafika pona thawa ndi anatenga banja lake ndi kuthawa kutuluka mu Iran. Ulamuliro wake unagwera pamene ulamuliro wake utagwa. Guess amene anayitanidwa kuti abwera azatenge azalamulire. Amene anayitanidwa anali Ayatollah kuchokera ku France. Ndi Ayatollah anabwerera ngati hero. Ndipo Ayatollah atabwerera anakhazikisa ulamuliro wa Chisilamu. Zinthu zinasintira pamenepo 2 weeks Ayatollah atangobwera kutenga boma.
azimayi anayamba kupanga protest ku Iran chifukwa ayatola anabweresa lamulo lonena kuti mzimayi wina aliyese asazayendenso panja kuonesa mutu wake, kuonesa tsitsi lake, azivala hijab. Ndi anthu oti mwakhala dziko lija mu ufulu wanu, amene amafuna kuvala amavala, amene sakufuna kama makhala free amakhala ngati azungu nditu, ngati mene kumakhalira ku Morocco kucha, ku Turkey kucha. Ayatola anabwera kuna kuti no, akuchokera ku Europe, akuchokera ku France, anathesa zimenezo. Ulamuliro wa ayatola anauphatikiza ndi Chisilamu ndi kukhala ngati an Islamic country sopano. Ndi ma conservatives, anthu okonda za chikhalidwe, okonda za chipembedzo, anasangalala nawo. Ulamuliro wa ayatola unayambika. Koma since then kufikira lero kwakhala kuchitika ma demonstrations osiyana-siyana, ama students azimayi, anthu ena adapedwa chancha mpaka ma demonstrations a lero. Sindilowa materials koma ndifuna ndikupaseni way andanena kuti the world is a cycle. Shah uja yemwe anachosedwa 1979 uja atathawa, nthawi yomwe amatawa anali ndi ana mang'ono. Mwana wake mmodzi anali crown prince, ngati mene alili crown prince uja wa ku Saudi Arabia uja. Crown prince amakhala mwana amene wasankhidwa kuti azapanga succeed bambo ake kulamulira. So crown prince amene iyi anali wang'ono nthawi imene anathawa ndi bambo ake, anapita kunja, anakulira kunja ndi family yake wose anakulira kunja, koma amapanga beza Iran. Guess what? Anthu ambiri amene athawa ku Iran, nane nakale kuti ku Iran kuli anthu ambiri amene anathawako ali ku Europe, ali ku America, ma diaspora, including achinyamata amene akupanga demonstrate pano ku Iran. Ayamba kumayimba zonena kuti akufuna crown prince abwerere azalamulire. Crown prince yemwe ujatu bambo ake anachosedwa chifukwa cha nkhanza 1979. He was a young boy. Now he's a grown man, and amapanga advocate for peace, amakhala kumana ndi atsogoleri amayiko ku Europe, ku Israel, ndi Netanyahu amakumana kugamba zoti afuna peaceful coexistence ku Iran, kukhale peace, region yonse ikhale peace. Yeah. Leloli anthu amene akupanga demonstrate akuyimba kuti they want the crown prince to come and rule them. Crown prince amene dzina lake ndi Reza Pahlavi. Family yake inali the Pahlavis. So akufuna adabwerera. What goes around comes back around. Good morning, rise and shine. If you haven't yet subscribed to my channel, please subscribe. I'm Nesta, the Black Teacher. Stay blessed. Yeah, man.